K'alal ma to xjul talel te sk'op Dios ta banti jlumaltik, te spapá te jmamuch ya xbajt ta banti wits, ya yich' ta muk' te witsetike, ya yich' ta muk' te ja'e, te slok'ib ja'e, ya spasbe sk'in te ja'e, ya st'omes te sibak, te cohete ta banti te ay te ja'e, ya skejan sba ta stojol te lum k'inale. Como ma to sna'oj a te sk'op Diose. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini, ma me x-ilinat yu'un te bin ya kalbate. Ay awa'iy te abuelitoe, la yil te sakal k'inale. La sna' te spisil te bin chikan ta balumilal, te bin chikan sok te bin ma chikanuke, ja' nax ay cheb te bin ya jnoptik. Ja' te jpaswanej sok te bila pasbil. Te pukuje ma me jpaswanejuk te pukuje. Te pukuje pasbil euk te pukuje, ja' pasbil yu'un te Diose. Te pukuj te nameye ja' ch'ul abat, ja' sbiil Lucifer, o ja' te estrella de la mañana, Lucifer sbiil. Ja' nax yu'un porque la stoy sba, jich k'ajtaj ta pukuj, pero te pukuje, te nameye ma ja'uk jpaswanej, sino que pasbil te pukuje, mayuk bi xju' yu'un spasbel te pukuje. Ma xju' ya spas jun caballo, ma xju' ya spas jun bacteria, ma xju' ya spas jun virus te pukuje, melel ja' nax jpaswanej stukel te Kajwaltike. Te nameye, te jme'jtatik ya yich'ik ta muk' te bin pasbile, pero ma ba ya yich'ik ta muk' stukel te bin te jpaswaneje. Hasta ay tiempo ini bayel mach'a ya spasbe sk'in te bin pasbile, pero ma ba ja' ya spasbe sk'in te jpaswaneje. Ja' sbiil abi te idolatría sbiil abi. Ya xju' ka pasbe sk'in te awa'ale, pero ma me ja' ka wich' ta muk' te ja'e. Ma ba ja' ka wich' ta muk' te witse, ja' ka wich' ta muk' te jpaswanej te ja' te Diose. Como te Diose k'axel ma smulan stukel te ka wich' ta muk' te yane. Ay awa'iy bin ya yal, ma me jk'opuk, hermanos y amigos, ta banti Isaías 42:8. Isaías 42:8 ya yal tey a te sk'op Diose. Jo'on, Jehovaon, ja' me te jbiile. Mayuk mach'a ya ka'be te jkutsilale, ni ma ba ya ka'bey te lok'ombaetik te yutsil jk'oblal te ya kich' jalele, xchi te Kajwaltike. Ja' ya yal te Kajwaltike ta banti Isaías. Isaías 42:8. Yo Jehová, este es mi nombre. A ningún otro daré mi gloria, ni a los ídolos mi alabanza. Te Kajwaltike nok'o spasbel reclamar, nok'o yalbel. Jo'on Jehová te ja' me te jbiil abi, xana'beyik me sba te mach'a la spas spisil te bin aye. Yu'un bayel mach'a te stiempoil te Isaías, ja' ya yalbeyik wokol te Baal, te yantix diosetik yu'un te Asera. Ya spasbey sk'in te Baal, ya spasbey sk'in te yantix diosetik yu'un te Asera. Pero ma ba ya spasbey sk'in stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un ya yal te Kajwaltike: Jo'on te Jehová te jbijile, ¿bin la apasik? ¿Bi yu'un te ma xtojwexe? Ma xawich'ik ta muk' te witsetike. Ay jun respeto ta stojol te bin la spas te Kajwaltike, ay stukel respeto. Kakanantaybe te bin la spas te Kajwaltike, kanantaya te ja'e, ma xapas contaminar te ja'e, como ja' ya jkuch'tik. Ma xaboj te te'etike, porque teme aboj te te'etike, ya me xtub te ka'altike, ay jun respeto. Ja' sbiil a mine, mayordomía sbiil, ja' abi te ja' ka'teltik ya jkanantaytik te bin spasoj te jtatike, como ja' yu'un jtatik te bin aye. Te wits yakat ta yilel ja' ini, ja' yu'un te jtate. Te ja' te kawuch'e, ja' yu'un te jtate. Ja' yu'un jtatik te ja' yakat ta yuch'ele, ja' yu'un jtatik te na te ban kuxulate, ja' yu'un te lum te banti kawa'y ts'umbajele, ja' yu'un te jtatike, ja' yu'un ich'a ta respeto, ma xawuts'in te lumal, te balumilale, te lum balumilale. Ma ba kapas adorar te witsetike, te ja'etike, sino que ja'nax único kawich' ta muk' te jpaswanej te ja' sbiil te Jehová, Jesús te snich'ane, te ja' Dios. Ya bal ana', hermanos, amigos. Te Moisés la sta falta. Te Moisés, aunque te Moisés k'ax lek yo'tan te Moisese, ay awa'iy ta banti Números capítulo 12, versículo 3, te Moisés la sta falta, la sta wokol te Moisés. Pero te Moisés, hermanos, k'ax lek yo'tan te Moisés, ma me xakuy chopol yo'tan te Moisés. Ta banti Números 12, verso 3, te winik Moisés mero pek'el yo'tan ta winikil, k'ax jich a te bin ut'il spisil winiketik ayik ta balumilal. Te Moisés mero manso winik. Moisés era un hombre muy manso, más que todos los hombres que había sobre la tierra. Mero manso winik te Moisés, lek yo'tan te Moisés. Pero bi yu'un te ma ba och ta utsilal te Moisés, ma ba och ta banti Canaán, ay awa'iy, hermanos y amigos, ban la sta smul te Moisés te ma ba och ta banti Canaán. Ay awa'iy, hermanos, amigos. Te Moisés ma ba la yil stukel te tierra prometida, ma ba och ta banti Canaán, te banti jalbot yu'un Dios, te ya x-okin chab, ya x-okin te leche, tey a, ma ba la yil te Moisese. Namal to a, moj ta wits te Moisés, a'bot yu'un Dios, ilawil Moisés. Ja' me te Canaán, te banti la jkalbe, la jkalbat te x-ochate, pero ma ba ya x-ochat te ja'ate. Porque la ata amul ta jtojol. Hermanos y amigos, bayel ma ba ya xba ochot ta utsilal te ants winike ta skuenta te ma ba la snopel ta lek mach'a a te ya yich' ta muk'e. Ban la sta smul te Moisés, ay awa'iy ta banti Números capítulo 20. Ta banti versículo 10 ya yal te ya, te Moisés sok Aarón la stsobik tal te pueblo ta stojol te muk'ul ton. Sok jich la yal te Moisés: Ay awa'iyik ta lek jtoybaetik. Y ya bal kak'an ya jlok'esbeyexkotik tal ja' ta muk'ul ton ini, la yutik. Yu'un mayuk ja' ta banti takin k'inal. Mayuk ja'. Ja' yu'un te Moisés la sk'opon Dios. Bi ya kut. Ja' sbot yu'un Dios. Maja te ton te ja' sbiil peña de Horeb. Ya me xlok' tal te a te sikil ja' ya yuch'ik te pueblo ku'une, xchi te Diose. Pero te Moisés ilin jtebuk te Moisés, ja' yu'un la yal jtoybaetik la yut te puebloe. Ya bal ak'an te ya jlok'esbeyexkotik tal ja' awuch'ik li' ta ban ton ini, xchi. Y la smaj te tone, y lok' talel te sikil ja'e. La yuch'ik ja' te puebloe. Pero ay jun problema. Ma ba la yal te Moisés ja' te Dios ya ya'bex ja' awuch'ik, ma ba xchi te Moisese, sino que la yal jo'on sok Aarón ya jlok'esbex tal ja' awuch'ik, xchi. Jich la sta smul te Moisés. Teme ja' ya apasbe sk'in te awa'ale y ma ba ja' ka apasbe sk'in te Diose, yak ata amul ta stojol Dios. Ay bayel te ya spasbe sk'in te ya'ale, ka'betik ya spasbe sk'in te ka'altike, como ja' me te madre tierra, ja' me mero jme'tik te balumilale, te lum k'inale, xchi te yantike. Y bayel mach'a ya xch'uun ya spasbe sk'in te balumilale, ya ya'be ofrenda te balumilale, ya ya'be swe'el te balumilale, pero ma ba yich' ta muk' te jpaswanej te ja' te Dios, te ja' spasoj spisil te bin aye. Ja' ya yich' ta muk' te bin pasbil, pero ma ba ja' ya yich' ta muk' te jpaswaneje. Hermanos y amigos, ja' tiempo ini ya ba x-ilinat yu'un wan, pero teme ilinate jich abi. Ja' ka'tel euk te ya kalbat ta jamal te bin ut'il ay te sk'op Diose. Te Moisés ma ba och ta utsilal, como ma ba la stajbe ta jalel sbiil te Dios tey a ta banti yorail te lok' tal ja' ta banti peña de Horeb. Ay awa'y bin jalbot yu'un ta banti Números 20:12. Pero te Jehová la yalbe te Moisés sok Aarón: Te bin ut'il ma ba la ach'uunonik, te ma ba la awich'ik ta cuenta te ch'ul dioson ta stojol te snich'nab Israel, ma ba yak awik'ik ochel ta k'inal te kabeyej te pueblo ini, xchi. Por cuanto no creíste en mí para santificarme delante de los hijos de Israel, por tanto no entraréis con esta congregación en la tierra que les he dado. Como ma ba la awich'onik ta muk', ja' yu'un ma ochex ta banti chapal te yak awich'ike. Jnoptikix, hermanos. Bayel me ix te namey jme'tatik la sna'beik skuentail. Te jmamuch, te abuelito, ja' mero capitán, mero capitán ya yalbeyik yu'un te pas k'ine. Ya yich' chapanel te sillae, te naktibal. Yich' abi cheb ste'el y k'echbil ta calle te capitán o ja' mero jpas k'in. Ja' yich'ojik ta muk' te ants winike, ya bal xju' xan ta k'echel te ants winike. Te único ma yich' k'echel ta banti, yich' k'echel ta toyol, ma yich' ich'el ta muk', ma yich' k'ayojtayel, ma yich' jalbeyel wokol, ja' me te Dios te ja' jpaswanej, ja' spasoj te bintik ay, ja' yu'un te jch'uleltike, ja' yu'un te wits te ja'etike, ja' yu'un te mar, ja' yu'un te ch'ulchan, ja' yu'un te ek'etike, ja' yu'un spisil. Ay awil bin ya yal, hermanos. Nopol me xlajix ko'tantik. Romanos 11:36. Nopol me ta lek ta Romanos 11:36. Como spisil talem ta stojol sok ja' kuxul ta swenta. Sok ja'nix yu'un Dios spisil bintik ay. Ay ta jalbeyel yutsil sk'oblal, sbajtel k'inal stukel. Jichuk. Porque de él, por él y para él son todas las cosas. A él sea la gloria por los siglos. Amén. Spisil bin ay, witsetik, te'etik, chayetik, mutetik, chuchetik, spisil bintik ay, te ja'etik, te yok ja'etik, te manantiales, te muk'ul ja'etik, ja' yu'un te Diose. Porque de él, ja' yu'un. Por él, ja' swenta te aye, ja' la spas. Y ja'nix ta swenta, ja' yu'un spisil te bintik aye. Ja' yu'un k'alal ka pasik acción de gracias yu'un te awa'alike, ma xawich'ikix ta muk' te ja'e, pasek respeto, kanantayik, ak'intayaik, ilawilik te ja'e. Ayuk sk'oblal ta awo'tanik, ja' sbiil abi mayordomía sbiil. Kanantaya te bin spasoj te Kajwaltike. Pero únicamente ja' kawich' ta muk' stukel te jpaswanej, ja' te Jesucristo verdadero. Te ja' yu'un spisil te bintik aye. Ja' yu'un te Dios spisil bin ay. La me awa'iy bin ut'il ay te Moisés te ma ba och ta utsilal ta swenta te ma la yich' ta muk' Dios a te k'alal lok' talel te ja'e. Ay yal te puebloe: Jo'otik ka'altik, ma me stsak te yantike, xchiik me. Ma me stsak te ja'e, como jo'otik me ku'untik, jo'otik ka'altik, xchi te ants winike. Ma ku'untikuk. Ja' yu'un te jpaswanej. Ja' te Diose. Teme ka pasbey sk'in awa'alik, pasaik jun muk'ul culto. Jun culto de acción de gracias a Dios. Banti ya skejan sba spisil te puebloe ta stojol te Diose. Mayuk bin ora ka kejanix aba ta stojol te witsetike. Mayuk bin ora ka kejanix aba ta stojol te ja'etike. Ja'nax ka kejan aba ta stojol te Dios te ja' la spas spisil bintik ay. Ja' jpaswanej, ja' yu'un, y ja'nax yich' ich'el ta muk' ta sbajtel k'inal. Jichuk.